have the pleasure to present to you. I have a dream. Mo'nn fer enn rev. Mo'nn reve ki mo ti dan enn bis. Ti ena boukou dimoun. E la, mo'nn realize ki bann zom pa donn plas bann fam pou asize. Zenes pa respekte vie dimoun. Kontroler pa arete lor bis stop kot ena vie dimoun. E sofer mem pa atann dimoun asize, li'nn demare. E lor la, li pas pli boukou letan lor so portab ki get sime. Bis la sal. E lor la, kan bann zenes rantre, speaker lor ledo, zot met lamizik for for e personn pa kapav dir nanye. Erezman, enn rev mem sa, parski dan mo pei, pena sa kalite la. Dan mo pei, vre zom respekte fam, zenes respekte vie dimoun, e plas andikape osi respekte. Ek sofer, li plis get so sime ki so portab. Erezman, enn rev mem sa. I have a dream.